Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ артист, тхакӏуэ, драматург цӏэрыӏуэ Къардэнгъущӏ Зырамыку псэужамэ, мы гъэм илъэс бгъущӏрэ тхурэ ирикъунут. Езым и гукъэкӏыжхэр къэзгъэсэбэпурэ нобэ згъэхьэзыра ди нэтыным си гуапэу фыкъызогъэблагъэ. Сэ сыфхутепсэлъыхьынущ Зырамыку и гъащӏэр къызэрекӏуэкӏам, и сабиигъуэр зэрихьам, апхуэдэуи абы игъэзащӏэу уэрэдхэми дедэӏуэнущ. Къардэнгъущӏ Зырамыку минрэ щибгъурэ пщыкӏуий гъэм Псыгуэнсу къуажэм къыщалъхуащ. Къызыхэкӏари зыхапӏыкӏари мэкъумэшыщӏэ унагъуэщ, ӏэщ хъарзынэ яӏэт, зыш, вибл, мэл зыбжанэ. Иджыри сабийуэ Зырамыку и адэр дунейм ехыжащ. Урысхэм я жыӏауэ гузэвэгъуэм и закъуэ къакӏуэркъым жаӏэ. И адэр дунейм щехыжам етӏуанэ пщэдджыжьым я виблри зэтелӏауэ нэху къекӏащ. Адыгэхэми диӏэщ мыпхуэдэ псалъэжь, мылъкур зейм докӏуэж, жари. И анэ тхьэмыщкӏэр къэнащ бын къомыр кӏэрыщӏауэ, и щхьэгъусэ унагъуэ зыгъашхэр имыӏэжу, мылъкукӏэ нэхъ зыщыгугъ виблри зэтелӏауэ, яшхын дыдэ ямыӏэу мис ауэду гугъу ехьу къэнащ. Дунеижьурэ сызытетари, Сэркӏэрэ щаитӏ и уасэкъым. Нэщӏэфӏэум и уасэм уэрейрэ-ей, ой, гривники. Нэщӏэфӏэум и уасэм уэрейрэ-ей, ой, гривники. Адыгитӏ зэгъусэурэ Кӏэнвойм къытхуамыдэ. Илъэсир сыуэ мыдэуэрэ-ей, Поднадзор гъэщӏаури. Илъэсир сыуэ мыдэуэрэ-ей, Поднадзор гъэщӏаури. Сыбырыжьмэ фи цӏыхубз куэдхэри Я ныбжькӏэрэ щӏыбырэ лажьэ. Чэлымым лэжьэ мыӏэуэрэ-ей, Сыбырыжьым анэгъэгуэдэ. Чэлымым лэжьэ мыӏэуэрэ-ей, Сыбырыжьым анэгъэгуэдэ. Сэ си бын унагъуэри Тӏэмашэм къыбгъэдэзонэ. Сысей унэужь тӏэкӏу мыуэрейрэ-ей, хьэблэмэ къыфхуэзгъэнащ. Сысей унэужь тӏэкӏу мыуэрейрэ-ей, хьэблэмэ къыфхуэзгъэнащ. Сыбырыжьмэ фи кӏэсырыжь мыгъуэмэ, Тхьэмахуэм лэжьапщӏэр къетри, зы тумэн къызэуа тырмыгъуэтейрэ-ей, кӏэрджэгум езгъэхьыжащ. Зы тумэн къызэуа тырмыгъуэтейрэ-ей. Бгъуэтейрэ, Кӏарджэгум езгъэхьыжащ. Зырамыку етхуанэ классым щӏэсу и анэри сымаджэ хъури дунейм ехыжащ. Налшык дэс и къуэш нэхъыжьым Зырамыку ишащ икӏи Ленинскэ учебный городокым и подготовительнэ курсым щӏигъэтӏысхьащ. Зырамыку и гукъэкӏыжхэм къызэрыхэщыжымкӏэ, Ленинский учебный городокым щеджэм щыгъуэ адыгэбзэмрэ литературэмрэ икъукӏэ дихьэхауэ щытащ. А зэманым абы и гъусэу зы классым щӏэсахэщ Балэ Мурат, Акъсырэ Залымхъан сымэ. Абы зы илъэс щеджэри, каникулыр къэсри, зигъэпсэхуну и къуажэм къигъэзэжащ, и ныбжьэгъухэм хуэзащ, епсэлъылӏащ, дэджэгуащ, мо иджыри къуейщӏей щӏалэ цӏыкӏум хуитыныгъэр къыӏурыӏэфӏэри, Налшык игъэзэжын имыдэу къуажэм къыдэнащ. Арщхьэкӏэ минрэ щибгъурэ щэщӏрэ щы гъэм Налшык дэс и къуэшыр аргуэру къакӏуэри, Зырамыку къалэм ишэжащ. Абы ӏейуэ и нэ къыхуикӏт и къуэш нэхъыщӏэм щӏэныгъэ иригъэгъуэтыну икӏи Псыхуабэ дэт рабфакым щӏигъэтӏысхьащ. Хулэмрэ мылэмрэ Арэуй, фызэшыпхъуи уэр си Кулэ, уэ фызэшыпхъуи щхьэлэрэ. Махуэм фызэижэгъути Кулэ дахэ. Кулэ уи лэгъунэр иджы. Рэуй, пхъэбгъущхьэти уэр си Кулэ. Къэдабэ щхьэнтэм иджы. Махуэм лъапэкӏэ утетти, Кулэ дахэ. Щӏыурэ узэ тепшэри иджы. Рэуой, уогъэгызри уэр си Кулэ. Кулэм уи жьгъырухэри иджы. Махуэм лӏыгъашэти Кулэ дахэ. Кулэм зыкъэбгъазэм иджы. Рэуой, умэзауэти уэр си Кулэ. Кулэм зыбгъэзэжымэ. Уа махуэм умэзэшэти Кулэ дахэ. Зекӏуэлӏымрэ зекӏуэшымрэ. Рэуой, йозэшри уэр си Кулэ. Кулэ уи уэрэд, уэ уи дахэми. Махуэм къешэжри Кулэ дахэ. Зекӏуэ пщӏыгъуэ лэжьхэр иджы. Рэуой, зыщагъэпсыр Кулэ дежкъэ. Зекӏуэ къикӏыж, уэ уи шухэр иджы. Махуэм зыщепсыхыр Кулэ дежкъэ. Ыргъыжьмэ, уэ уи бажэм хуэдэу. Рэуэуэй, ужьэгъухути уэр си Кулэ, Къумыхужьмэ, уэуи-уэй, бжьом хуэдэу. А махуэм укӏуэкӏафӏэт Кулэ дахэ, Шэ тхъурымбэм, уэуи-уэй, щӏыгъэм хуэдэу. Рэуэуэй, ущабэти уэр си Кулэ, Пщадэджэ, уэуи-уэри, А махуэм нэгийти Кулэ дахэ, Мысырыжьмэ, уэуи-уэй, кӏэмцӏэриджэ. Рэуэуэй, пхъафэ фӏыцӏэти уэр си Кулэ, Пщы фӏыцӏэжь, уэуи-уэй, ябгэри. Махуэм тхьэщишэти Кулэ дахэ, Сэ си гъэщӏэгъуэншауэрэ. Рэуэуэй, саӏуатэри уэр си Кулэ, Сэ сызэрыуэуи-уэ-ӏуатэми. Сэ темыткӏэрэ си тобэщ Кулэ дахэ. Псыхуабэ дэт рабфакым Зырамыкуи зы илъэскӏэ щеджауэ аращ, а зэманыр икъукӏэ хьэлъэт, игу къегъэкӏыж абы. Цӏыхухэм яшхын дыдэ ягъуэтыртэкъым. А еджапӏэм Борыкъуей Тӏутӏэ щригъаджэрти, къуэш нэхъыжьым абы и унагъуэм Зырамыку иригъэцӏыхуащ, ар я къуажэгъути, елъэӏуащ щӏалэ цӏыкӏур зэзэмызэ я деж щӏыхьэмэ игъэшхэну. Апхуэдэуи Зырамыку и къуэш Мурид и ныбжьэгъут. Битрозэхэ ейуэ Бидоли абыи елъэӏуащ зэзэмызэ Зырамыку и нэӏэ тригъэтыну икӏи дэӏэпыкъуну. Мэзым зыгуэрхэр къаулъэпхъэщым сщӏэкъым, ахъумэ еджапӏэм щӏалэ цӏыкӏухэм яшхын ягъуэтыртэкъым. Шэджагъуашхэу нартыху ныкъуэ гъэва кърату арат. Зэманыр псом дежкӏи хьэлъэт. Мо и къуэшым и цӏыхугъэхэм деж сывгъашхэти, фыкъыздэӏэпыкъути жиӏэу дауэт зэрыщӏыхьэнур? И щхьэ трилъхьакъым. Арати, еуэри аргуэру къуажэм къигъэзэжащ. Нэхущым зыкъыдагъазэ, зи насыпым игъэзэжари маржэ, Джатэгъэжьхэ фи егъуэрби. Ырый, шэшэн гъуабжэрей, уей сэрмахуэ жэным хуэнахуэ, Уэ зи лӏыгъэрей зымыгъунэхуэрей маржэ, Джатэгъэжьхэ фи егъуэрби. Уэрэйдэ къыскъым къамылхэрей, а махуэм зыми зэрехуэ, А дуней зи псэм зэрихуэр маржэ, Джатэгъэжьхэ фи егъуэрби. Ырэ Курпыжьым я гъуэгурей, уей сэрмахуэ уи нэщагъащэ, Мыдэкӏэрэ бдзэмзэшэ бзаджэр маржэ, Уэ уи гущхьэм къыхауэ бзэ. Егъурбиймэ уи ӏэщэ фащэхэр, Уей сэрмахуэ дыгъэм полындырей. Егъурбиймэ уи хьэдэ тӏэкӏур маржэ, Псынащхьэм къыхолындыжи. Егъурбиймэ уи къатыр цӏыкӏурей, Уэ сэрмахуэ лъэдакъэ лъагэт, Джатэгъэзхэ фи унэ лъажэм уэрей, Уэрэ махуэм къэлъэлъэжа. Эй-рэ, цей морэ цӏыкӏурей, Уэ сэрмахуэ къыбдокӏэрахъуэ, Мыр кӏэзонэ уи кӏэрахъуэшхуэм уэрей, Фӏэдзапӏэмэ къыфӏэнэжа. Егъурбиймэ уэ уи псыфылъэмэ, Кӏэрдейшыр зэпхырагъэдзи, Джатэгъэзхэ фи гущхьэ лъапсэм маржэ, Агъурбийри зэпхыредзэ. Джатэгъэзхэ фи шы гъуабжэжьри, Зекӏуэ кӏуэным хувогъэпсыгъуэ. Джатэгъэзхэ лӏы псыгъуэжь къомыр маржэ, Хьэпщэпскӏэрэ фызэбгыраш. Агъурбиймэ уи саур уанэри, Пылъапӏэм къыпозэшыхьри, Агъурбиймэ уи хьэдэ тӏэкӏур маржэ, Хэщӏапӏэм хэзэшыхьа. Джатэгъэзхэ фи пхъэбгъу нэзырей, Фыз хьэдагъэм къызэгуаудри, Джатэгъэзхэ фызэгуэуду маржэ, Дуней гъащӏэр дауэ бгъэкӏуэн? Япэ илъэсым ебланэ бригадэм и учётчикыу, етӏуанэ илъэсым трудодень япэм щыгъуэ щыӏар иугуэшу ар колхозым щылэжьащ. Зы махуэ гуэрым конторым щӏэту абы и къуэшыр къеджащ. Абы щыгъуэ Ефремов Андрей, Шортэн Аскэрбий сымэ Мэзкуу дэт театральнэ институтым щӏагъэтӏысхьэну студентхэр къыхахыу къуажэ-къуажэкӏэ къызэхакӏухьырти, мис ахэр Псыгуэнсу къэкӏуауэ арат. А зэманым а щӏалэ цӏыкӏум театр жыхуиӏэр апхуэдэ дыдэу ищӏэртэкъым, я къуажэм Аул Батыр жиӏэу зы спектакль къэкӏуауэ абы еплъауэ арат, ар япэрауэ, етӏуанэрауэ школым егъэджакӏуэхэм щагъэхьэзырауэ щытауэ пьесэ зыбжанэми хэтат. Зырамыку игу къегъэкӏыж. Авторыр хэтми сщӏэжкъым, ауэ Лӏыхъужь плъыжь жыхуиӏэ пьесэм щӏалэ цӏыкӏуу сыщыджэгуащ. Абы щыгъуэ ди район центрыр Старэ Шэрэдж къуажэрат. Абы и клубым зыкъыщыдгъэлъагъуэу къыдэплъыну къэкӏуахэм яхэтат Къалмыкъ Бетӏали. Спектаклыр иуха нэужь, Афӏэунэр зыбгъэдишэри унафэ хуищӏащ икӏэщӏыпӏэкӏэ щыгъын къысхуищэхуну. Арати, ар ди деж къакӏуэри Налшык сишащ, абы щыгъуэ Къэбэрдей уэрамырат лъэпкъ фащэхэр щащэри, абдеж щыгъын къыщысхуащэхури екӏуу сахуэпауэ щытащ. Аращи, абыкӏэ жыпӏэ хъунущ Зырамыку театрыр, актер лэжьыгъэр фӏыуэ илъагъуу щытауэ икӏи и къуэшыр къызэрелъэӏуам тету ар яӏущӏащ я къуажэм къэкӏуа хьэщӏэхэм. Ефремовым зэрыхуэзэу абы къыжриӏащ зы уэрэд гукӏэ зыгуэр ищӏэмэ, къыхидзэу жиӏэну. А зэманым Нэкъуэлэн жыхуиӏэр икъукӏэ цӏэрыӏуэти, Зырамыку ар къыхидзащ жиӏэну. Куэд дэмыкӏыу Ефремовым ар къигъэувыӏащ. Куэдщ, ди гъусэу Москва унокӏуэ, жери, мис апхуэдэу Зырамыку къуажэ школым къыщиуха классихым фӏэкӏа щӏэныгъэ имыӏэу Мэзкуу дэт театральнэ институтым щӏэтӏысхьащ. Абы и япэ курсым щӏэсхэт япэ егъэджакӏуэу щытахэр, техникум къэзухахэр, ӏэщӏагъэлӏхэр, нэгъуэщӏхэри. Зырамыку нэхъыщӏэ, нэхъ щӏалэ яхэттэкъым. Лекторым жиӏэр зэзэмызи къыгурыӏуэтэкъым икӏи итхынуи кӏэлъыщӏыхьэххэтэкъым. Куэдым я гугъэт занщӏэу артист хъуну, ауэ абы зыри тынш хэлътэкъым. Етӏуанэ курсым къащтахэм ящыщщ Балэ Мурат, Атэлыкъ Азрет, Сонэ Башир сымэ, нэгъуэщӏхэри. Япэ илъэсым Зырамыку и курсэгъухэм тӏэкӏу якӏэлъыщӏымыхьэу, тӏэкӏу къакӏэрыхуу щытами, етӏуанэ курсым ар фӏы дыдэу еджэ хъуащ, итӏанэ ещанэ илъэсым къыщыщӏэдзауэ къиухыху Сталинскэ стипендиер къихьу еджащ. Иджыпсту рекламэщ, дакъикъэ зыбжанэ дэкӏмэ ди нэтыным пытщэнущ, Зырамыку ӏуэрыӏуатэр зэхуэхьэсыжыным и ужь зэрихьар къэфщӏэнущи, нэгъуэщӏ каналым евмыт. Зырамыку игу къегъэкӏыж, Еплӏанэ курсыр къэдухыу зыгъэпсэхугъуэ зэманыр къыщысым унэм сыкъэкӏуэжащ. Абы сикӏри, си анэшым, Къэхъун сыкӏуащ. Абы си анэ дэлъху щыпсэурт. И щхьэлыр колхозым иритри, езыр Хьэхъупащӏэ Амырхъан и гъусэу щхьэл тету абы щылажьэрт. Я зыгъэпсэхугъуэ махуэхэм деж Амырхъан цӏыхубэр зэхуишэсти, хъыбарыжь гъэщӏэгъуэнхэр яхуиӏуатэрт. Сэри апхуэдэ и зы махуэ гуэрым срихьэлӏащ. Абы щыгъуэ сэ япэ дыдэу зэхэсхащ Къанщобийрэ Гуащэгъагърэ жыхуиӏэ рассказыр икӏи сегупсысащ пьесэ хьэлэмэт зэрыхъунур. Арати, мазитӏым къриубыдэу Зырамыку пьесэр итхащ, абы и егъэджакӏуэхэм бзэр ямыщӏэми, ар гъэувынымкӏэ чэнджэщэгъуи дэӏэпыкъуэгъуи къыхуэхъуащ. Тхыгъэр и курсэгъухэм щаригъэлъэгъуам ӏэгуауэшхуэ хуаӏэтауэ щытащ. Иужькӏэ а пьесэр диплом лэжьыгъэу къалъытауэ щытащ. Езы Зырамыку зэрыжиӏэжымкӏэ, студентым итха пьесэр диплом лэжьыгъэу къащтауэ япэ дыдэу апхуэдэу къэхъуауэ арат. Насыпыншэу зэман бзаджэм дыхалъхуа, Мылъхуэжыныр пщыжьыр къызыхэмыгъэхугуэ, Рэуй, сэрмахуэ. Хьэщӏэ къакӏуэм пщылӏ хъыджэбзхэр иращэ. Жэщыр хъумэ гупсысэным дегъажьэри, Рэуй, сэрмахуэ. Щэныбэзхэм пщылӏ сабийхэр яукӏи, Кӏэ имыӏэу я гъы макъыр зэхохи, Рэуй, сэрмахуэ. Хей ящӏамэ дэ дымысэу къыщӏокӏи. Кӏэ имыӏэу я бэлыхьыр дошэчи, Рэуй, сэрмахуэ. Мыгъэрэщым сыкъалъыншэу докӏуадэри, Ди кӏуэдыкӏэм пщылӏ фызыжьхэр йолӏыкӏи, Рэуй, сэрмахуэ. Япэ лӏамэ дащӏэхъуэпсу дыкъонэ. Ди яужь къинэм я насыпыр текӏуэнущ, Рэуй, сэрмахуэ. Насыпыншэу зэман бзаджэм дыхалъхуа. Мылъхуэжыныр пщыжьыр къызыхэмыгъэхугуэ, Рэуй, сэрмахуэ. Профессиональнэ. Драматическэ театрыр япэ дыдэу Къанщобийрэ Гуащэгъагърэ пьесэмкӏэ къызэӏуахауэ щытащ. Абы щыгъуэ Зырамыку къыбгъэдыхьауэ щытащ Щоджэнцӏыкӏу Алий икӏи фӏыщӏэ къыхуищӏат адыгэ спектаклыр япэ дыдэу зэрагъэувам папщӏэ. Апхуэдэу зы илъэс дылэжьащ. Псоми тщӏэрт зауэр къызэрыхъеяр, дэри дыдашу щӏадзащ. Гъуазджэ ӏуэхухэмкӏэ унафэщӏыр абы щыгъуэ обкомым тхьэусыхат, артистхэр щхьэ армэм дашрэ жари. Иужькӏэ военкомыр Краснодар и дзэ округым телефонкӏэ епсэлъат, ауэ абы и лъэӏур зыми диӏыгъакъым, игу къегъэкӏыж Зырамыку. Арати, Зырамыку дашащ армэм, ар хэхуащ щитӏрэ еплӏанэ воздушно-десантнэ бригадэм. Мазэм и кӏуэцӏкӏэ ахэр хуагъэсащ парашютхэр зэкӏуэцӏалъхьэу, зэкӏуэцӏахыу, къелъу кхъухьлъатэм. И псэ емыблэжу Чернигов къалэр зыхъумахэм яхэтащ Зырамыку икӏи икъукӏэ шхынкӏи сыткӏи гугъу ехьауэ жыпӏэ хъунущ, ауэ сыт хуэдэ гугъуехь имылъэгъуами, ӏумыуами, а псор къызэринэкӏри узыншэу и унэ къигъэзэжащ зауэ нэужьым. Зауэ нэужьым Зырамыку здэщылэжьауэ щыта театрым къигъэзэжат, ауэ абы зыри къыщежьэртэкъым. Абы къыгурагъэӏуащ тарификацэр зэрахъуэжар, вакансие нэхъ лъахъшэ дыдэм фӏэкӏа зыри зэрыщымыӏэр, ари тумэних хуэзэу арати, Зырамыку абы къыӏукӏыжащ. Арати, зы тыкуэн гуэрым завмагыу сылэжьэу щӏэздзащ. Си ӏэщӏагъэм сызэримылажьэм папщӏэ мазэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу обкомым сраджэрт. Ауэ сэ абыхэм яхуэзгъэуващ си унитӏ сфӏаубыдамрэ Къанщобийрэ Гуащэгъагърэ пьесэм пэкӏуа гонорарымрэ къызатыжыну. Хъунщ жаӏэ фӏэкӏа зыри къикӏыртэкъым. Си щхьэгъусэри тхьэусыхэрт. Театрыр пщыгъупщэжащ, фӏыуэ плъагъу уи ӏэщӏагъэр къэбгъэнауэ къэп хьэлъэхэр къыболъэфэкӏри удэтщ, жери. Зы махуэ гуэрым лэжьапӏэ сыкъикӏыжу унэм сыкъыщыкӏуэжам, си щхьэгъусэри щӏэстэкъым, ди щыгъыни, хьэпшыпи зыри щӏэлътэкъым. Обкомым къикӏри си унагъуэр Налшык яшауэ арат. Сыт сщӏэнт, лэжьапӏэм згъэзэжри, сыкъызэрыӏукӏымкӏэ тхыгъэ щӏэслъхьэри абыхэм сакӏэлъыкӏуащ. Мис апхуэдэу Зырамыку театрым игъэзэжа хъуащ, ауэ ар къызэрагъэгугъар зыри ящӏэртэкъым. Хъунщ, ерэхъу жаӏэурэ апхуэдэурэ зэманыр кӏуэрт. Унагъуэм къалэжьыр яхурикъуртэкъым, шхынкӏэ ӏейуэ гугъу ехьырт. Зы махуэ гуэрым Зырамыку и къуэ цӏыкӏур къеупщӏауэ щытащ. Папэ, щӏакхъуэ хужьыр къызыхащӏыкӏыр сыт? жери. Абы и адэм жэуап иритын игъуэтатэкъым. Куэд мыщӏэу Зырамыку и щхьэгъусэр сымаджэ мэхъури, дунейм йохыж, театрым сыт абы зыми иӏыгъыжтэкъыми, ар театрым къыӏуокӏыжри, зыри имыщӏэу щысщ. Ауэрэ зэхех Шортэн Аскэрбий я пашэу правительственнэ экспедицэ нарт эпосыр зэхуэхьэсыжыну зэрежьэр. Зырамыку макӏуэ Министрхэм я Советым и унафэщӏым и къуэдзэ Кудряшевым де икӏи йолъэӏу а экспедицэм хагъэхьэну, ар ӏуэрыӏуатэм елэжьыну, зэхуихьэсыжыну зэрыфӏэфӏри къыгурегъаӏуэ. Икӏи ар экспедицэм хагъэхьэ. Иджырей пщащэхэри. Сэ кӏэлъоплъри. Ей, жи, дызэкӏэлъыплъмэ. Ой, адэжь ныншэ дахэжьэрей. Ей, ей, жи, сщӏа псор жысӏэжмэ. Ей, мы лӏыщхьэ щытхъури къысфӏащи. Ей, ей, жи, сэ симыщӏащхьэ. Ей, пщыщэуэ тыгъэри хэзгъащӏи. джатэкӏэщӏыр. И псым и гущӏыӏумэ щызгъабзи. Ей, ей, жи, и бзэ дыджыжьыр, ей. Ей, и хьэдэ лъапэмэ щӏэстӏэжи. Ей, ей, жи, и афэ джанэр, ей. Ей, пхъуантэ фӏыцӏэжьымэ дэзгъахи. Ей, ей, жи, и пащӏэгъуитӏыр, ей. Ей, си бгъэгущталъэмэ йогъухьи. Ей, ей, жи, и пщӏэгъуалэжьыр, ей. Ой, хьэсэпэр ихъурэ къэзгъани. Ей, ей, жи, и хьэджафитӏыр, ей. Ей, хьэдэ хъумэнымэ ягъалӏэ. Ей, ей, жи, солӏапэ жысӏэр, ей. Ой, си пхъэ пшынэжьри согъаджэ. Ей, ей, жи, си нэджэгъаджэмэ. Ой, псыныджэ пшахъуэр яубэ. Ар зыхагъэхьа экспедицэм Акъсырэ Залымхъан, Кӏуащ Бетӏал сымэ хэтщ. Жылэ, къуажэ, щӏыпӏэ куэд къызэхакӏухьащ экспедицэм хэтхэм икӏи лӏыжь-фызыжь куэдым захуагъэзащ абыхэм къыжаӏэжахэр, абыхэм ятхыж икӏи Зырамыку зыри димыгъэхуу а материалхэр къехьыжри, гупхэм я гъусэу Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым щӏалъхьэ. Куэд мыщӏэуи ар абы лэжьапӏэ ирагъэблагъэ. Жери. Къокӏри, уайра, тэджэлэ ягъуэти. Ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащ. Сыхуейт ди нобэрей нэтыныр Зырамыку и псалъэхэмкӏэ сухыжыну. Гъэм къэкӏ удзыр зы вым ихъуркъыми, къэхъуну псор зы лӏым ищӏэркъым, жи псалъэжьым. Псори зыхузэфӏэкӏа дунейм теткъым. Сэри схунэмысауэ куэд къэнащ, ауэ итӏани согупсысыжри, сызыщӏегъуэжын ӏуэхугъуэ злэжьауэ слъытэжкъым, къыбгурыӏуа? Си сабиигъуэм къыщыщӏэдзауэ ди нобэм къэсыхукӏэ си гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэ къыбгурыӏуа зыми сефыгъуакъым, сеижакъым, сехъуэпса нэхъ. Нтӏэ, пасэрей губзыгъэжь гуэрым жиӏащ, Бзэр гъэӏэсэ, псэм удэмылажьэ, жьым зомыгъэхь, ӏейм уемыубзэ, бзаджэм уемыуалӏэ, лӏыгъэм уемыбий, уи бий лӏакӏэ уигу жьы домыгъэху, жери къыбгурыӏуа. Атӏэ, абы сызэрытетыным сыхущӏэкъуу сыпсэуащ. Апхуэдэу жиӏауэ щытащ Зырамыку. Ар минитӏрэ и гъэм декабрым и тӏощӏрэ тхум дунейм ехыжащ. Зырамыку ди тхыдэм къыхина лъэужьыр игъащӏэкӏэ мыкӏуэдыжынщ. Езэш жыхуаӏэр имыщӏэу абы зэхуихьэсыжащ уэрэдыжьхэр, хъыбарыжьхэр, ӏуэрыӏуатэхэр. Ар дэ ди дыщэ фондщ. Абы къытхуигъэна лэжьыгъэфӏхэр дэ ди къытщӏэхъуэ щӏэблэм едгъэщӏэну, абыкӏэ дгъэсэну, пщӏэ хуэтщӏу дыпсэуну дэтхэнэ зыми ди къалэнщ. Узыншэу фыщыт.